Пулатпӑр! Ырӑ кун, хисеплӗ тӑванӑмӑрсем, ентешӗмӗрсем! Эпир каллех 410 ҫул каяллахи пекех пӗрле ҫакӑ пысӑк уявра. Сире курма пурне те питӗ кӑмӑллӑ. Пурне те салам! Давай тебе! Тӑванӑмӑрсем, Тимӗрчкасси, Тимӗрҫ ялӗ, Тимӗрҫе туптатӑп пултаруллӑ. Туслӑ эпӗ ҫулӑмпа та тӗтӗмпе. Ку мана телей кӳрет, ҫавна ӗненӗр. Сирӗнпе паян пулни пӗрле. Ҫынсем пӗлтерчӗҫ ӗнтӗ пирӗн истори тӗлӗнмелле пуян пулни пирки. 12-мӗш ӗмӗртен пуҫланнӑ пирӗн ялсен пурнӑҫӗ. Ҫак вырӑнта, ҫак тӗлтре пулнӑ чӑваш ялӗ, Пӑлат ятлӑ ял. 1589 ҫулта вунӑ ҫухрӑм кӑнтӑралла ҫак вырӑнта вырӑс хули йӗркеленсе кайнӑ хыҫҫӑн чӑвашсем хӑйсен ҫулӗсене тытнӑ. Ҫавӑнтанпа пирӗн чӑваш ялӗсем йӗркеленсе кайнӑ та. Ама ялӗ тетпӗр эпир вӑл ялсене. Пирӗн ялта ҫав шутрах. Тата историне тӗплӗнрех пӗлес тетӗр пулсан, тархасшӑн пирӗн ял килкартине пырса курӑр. Кунта пӗтӗмпех сире курма, савӑнма, пӗлме йӗркелесе хунӑ эпир. Мӗн калас килет тата уйрӑмми? Чӑнах ӗнтӗ ҫакӑнта хутшӑнакан ҫынсем пурте историпе кӑсӑкланса кайнӑ юлашки вӑхӑтра. Чӑнах та вӗт-ха, хамӑр ялсен истори пирки эпир те ҫав ҫынсем пекех ӗнтӗ, ҫавсен шутӗнче. Питӗ интереслӗ япала тупрӑмӑр. Пинте ултҫӗр ҫитмӗлмӗш ҫулта Чемерчевская волость пулнӑ иккен. Ку волосте икӗ ял кӗнӗ. Первое Чемерчеево тата Второе Чемерчеево. Лапрапа Тимӗрчкасси. Вот тӗлӗнмелле, шутлӑр-ха Израхае. Миҫе ӗмӗрсем иртнӗ, миҫе ҫул иртнӗ. Ҫак ялсем ҫухалман-ҫке-ха ӗмӗрте. Вӗсем сыхланса юлнӑ. Эпир пур, чӑнах та пулнӑ, пур пулатпӑр тетпӗр. Пурте ҫакӑнта пухӑнса, савӑнса тӑратпӑр. Никам та киле васкаса талпӑнмасть, каймасть. Чӑнах та эпир вӗҫнелле тухрӑмӑр та сцена ҫине. Тен, ҫын сахаллансах юлать пуль тесе шутларӑмӑр. Анчах та эсир пурте кунта пире тытӑм парса тӑраттӑр. Ку тӗлӗнмелле пӗлтерӗшлӗ. Маттурсем эпир пурте. Ай, мана ҫыру туса пар-ха. Мӗн-мӗн? Ҫӗре, ҫӗне. Эс качча каяшним-ха, хӗрӗм? Ага, ҫав. Ой, ну, Юра, Юра, Юра. Курма мӗнле качча касмарам? Иккӗ каян, может быть? Ай, ай, юрать, юрать, тата пуҫсана ӗҫленӗшӗн. Ой, Николай, мана Кӑмака пӗҫересшӗн. Опаньки! Какие чипсы тут ходят! Раступить твою налево! Особенно так, тур с краю! Говорила баба деду, натопи мне баню в среду, да попарь и заду, и спереду. Дед не робкого десятка в среду весь побрился гладко, вдруг чего еще захочет бабка? Бабка, бабка, 80 лет, нужен бабке в эту среду дед. Ай да, бабка, 80 лет, нет, нет, бабке, дай нужен дед. Наварила баба деду щи нажористые в среду стол накрыла праздничный к обеду. А под вечер в жаркой бане бабку дед оттарабанил, что и как догадывайтесь сами. Бабка, бабка, 80 лет, нужен бабке в эту среду дед. Ай да, бабка, 80 лет, нет, нет, бабке, дай нужен дед. Ай да бабка, ай да дед. Ну и бабка, ну и дед. Бабка, бабка, 80 лет, нужен бабке в эту среду дед. Ай да, бабка, 80 лет, нет, нет, бабке, дай нужен дед. Маттурсем! Маттурсем, маттурсем! Тӗлӗнмелле маттурсем! Чӑнах та, Ватти те, вӗтти те, утаканни те, утайманни те паян ҫакӑнта килсе ҫитнӗ. Пирӗн ялти ватӑ ҫынсем те килте чӑтса ларайман. Сӑмах май каласан, ҫак мероприятинче пирӗн 90 ҫулхи ватӑсем те пур. Вӗсене чысларӗҫ сцена ҫинче. Ку питӗ кӑмӑллӑ. Пирӗн ӑрусен ҫыхӑнӑвӗ татӑлмасть. Ҫапла вӗт, Гена пичче, ҫапла вӗт Нина аппи. Ҫавӑнпа та ҫак эсир пурте ӗнтӗ куртӑр, пӗлеттӗр, ҫакӑнта хутшӑнакансем, репетицине ҫӳрекенсем, мӗнле эпир пӗр-пӗрин хушшинпеле хушшинче питӗ лайӑх явӑҫма пуҫларӑмӑр, питӗ лайӑх хутшӑнма пуҫларӑмӑр. Ҫухалнӑ хутшӑнусене те тепӗр хут тупрӑмӑр тесе каласан та йӑнӑш пулмӗ. Ҫавӑнпа та 410 ҫул каяллахи пекех тепӗр хут калатӑп, Янгорчин Тархан пире пӗрлештерет, явӑҫтарать, тымарсене ҫирӗплетет, пире пӗрле пулма пехил парать. Татах та тепӗр хут сире пурне те уяв ячӗпе. Кӑвак лаша пуҫне усса юртса анать урампа. Пирӗн тӑван пӳртрен тухса кӗтсе илет сӑрапа. Эпир килне хисеп туса сирӗн пата хӑнана. Пирӗн пата сума суса пырса курӑр хӑнана. Эпир килне хисеп туса сирӗн пата хӑнана. Пирӗн пата сума суса пырса курӑр хӑнана. Кӑвак сӑри, ай пысӑри, кӑвак ана чӑтӑрта. Ӗҫсен усӑр пулма парит эпир сирӗн патӑрта. Эпир килне хисеп туса сирӗн пата хӑнана. Пирӗн пата сума суса пырса курӑр хӑнана. Эпир килне хисеп туса сирӗн пата хӑнана. Пирӗн пата сума суса пырса курӑр хӑнана. Не надо делать так, не надо. Ҫакӑ яла илем кӳрсе пирӗн тӑван пурӑнать. Кермен евӗр килӗ ҫурчӗ аякранах курӑнать. Эпир килне хисеп туса сирӗн пата хӑнана, пирӗн пата сума туса пырса курар хӑнана. Эпир килне хисеп туса сирӗн пата хӑнана, пирӗн пата сума туса пырса курар хӑнана. Кӑвак лаша пуҫне ухса юртса анать урампа. Пирӗн тӑван пӳртрен тухса кӗтсе илет сӑрапа. Эпир килне хисеп туса сирӗн пата хӑнана. Пирӗн пата сума суса пырса курӑр хӑнана. Эпир килне хисеп туса сирӗн пата хӑнана. Пирӗн пата сума суса пырса курӑр хӑнана. Тӑванӑмӑрсем, сире валли такан хатӗрлерӗм. Ҫак такан сире телей кӳрсе тӑтӑр. Сывлӑх патӑр, вӑрӑм кун-ҫуллӑ пулӑр. Ӗмӗтленсе ӗмӗтсем ӗмӗтленсе пыччӑр. Пулас ҫулсем ҫутӑ пултӑр. Ҫапла пултӑр, ҫапла пултӑр. Маттурсем, Тата эпир пӗтермен тепӗр кӑштах. Питӗ аван. Николай Владимирович, сирӗн кунта тухӑҫлӑрах ӗҫлемелле, тен, Марина валли те тепӗр мӑшӑр кӑҫат тупӑнать. Саламлатӑп. Чӑнах та, паян тӗлӗнмелле лайӑх кун. Ҫавӑнпа та ҫак сӑвӑ йӗркисене вуламасӑр чун чӑтмасть. Шавлаҫҫӗ йӑмрасем. Вӗсем туяҫҫӗ мӗнле сана чунтан эп савнине. Тимӗрчкасси, чылай ӗмӗрсем яхӑн упратӑн эс пире илетӗн хӳтлӗхе. Тен, тӑватҫӗр ҫул, тата та, тен, ытла та пурнатӑн эс пире пехил парса, ҫавӑнпала Каймастпӑр, ҫухалмастпӑр, тӗнче пӗтсен те юлӑпӑр апла. Кунта ял-йыш ҫемье пекех вӑл ӑшӑ. Хӑй ытамне сарать кашнийӗ тӗл пулсан. Тимӗрчкасси таҫта та пур, куратӑр чи паллӑ ял. Тымарна вӑрӑм сар. Кирек хӑш тӑрӑхра пулсан та эпӗ калатӑп, эп Ҫӗрпӳ, Тимӗрчкасси, ама ялтан пуҫланӑ пирӗн пурнӑҫ. Тен, Янгорчин та пулнӑ кил хуҫи. Ҫак ҫӗр ҫинче тӑратӑп эпӗ ҫирӗп, кунта вӑй-хал пухатӑп, хӗпӗртеп. Ентешӗмсем, сире эп юрататӑп. Пӗтмен эпир, тӗл пултӑмӑр тинех. Пирӗн ялти чипер хӗрсем кайрӗҫ хулана, Тӑван ял тӑлӑха юлчӗ тунсӑх-ҫке мана. Эрне вӗҫӗ ҫывхарасса чӑтӑмсӑр кӗтсе пурнап, Йӑлӑм касри чипер хӗре эпӗ вӑрттӑн юратап. Эрне вӗҫӗ ҫывхарасса чӑтӑмсӑр кӗтсе пурнап, Йӑлӑм касри чипер хӗре эпӗ вӑрттӑн юратап. Тӑван кил, тӑван ял, ман сӑмах пулкаласси, Яланах эс ман чӗрере савнӑ ял Тимӗрчкасси. Иванатри истори, пирӗн мӗн пур вӑйласси, Яланах эс ман чӗрере савнӑ ял Тимӗрчкасси. Тӑван ял, ман сӑмах пулкаласси, Яланах эс ман чӗрене савнӑ ял Тимӗрчкасси. Иванатри истори, пирӗн мӗнпур вӑйласси, Яланах эс ман чӗрене савнӑ ял Тимӗрчкасси. Кунта эпӗ хӑпартӑп ҫурт, кунта манӑн киле кӗрмесен, кӗртнӗ ҫынсем тек ҫук. Малтан эп кун ҫинчен пӗлмен, кунта чи ҫывӑх тус Алюш, кунта чипер пике Света, эпир курса та урине кама асилмерӗм тата, кунта ман чи юратнӑ ял, хам ҫуралсан та Елчӗкре, сиртен килнӗ ҫынсем сахал тимӗрҫ касси вара пӗрре. Кунта сывлӑш та уҫӑрах, сар хӗвел те ӑшӑрах, тӗнчере ырлӑх нумай та тӑван ялам ҫывӑхра. Ак ҫӗнӗ сӑвӑ ҫуралчӗ, юлчӗ кӗвӗ хайласси, пӗр сана чунтан юратса савнӑ ял Тимӗрчкасси. Ак ҫӗнӗ сӑвӑ ҫуралчӗ, юлчӗ кӗвӗ хайласси, пӗр сана чунтан юратса савнӑ ял Тимӗрчкасси. Тӑван кил, тӑван ял, ман сӑмах пур каласси, яланах эс ман чӗрере савнӑ ял Тимӗрчкасси. Иванатри истори, пирӗн мӗнпур пайласси, яланах эс ман чӗрере савнӑ ял Тимӗрчкасси. Тӑван кил, тӑван ял, ман сӑмах пур каласси, яланах эс ман чӗрере савнӑ ял Тимӗрчкасси. Иванатри истори, пирӗн мӗнпур пайласси, яланах эс ман чӗрере савнӑ ял Тимӗрчкасси. Тимӗрчкасси вара пӗрре! Маттурсем, сире вара пӑхса ларнӑшӑн, тимленӗшӗн пысӑк тав. Сӑнах та тӗл пулусем малалла та тӑсӑлччӑр, пулсах пыччӑр. Пурне те пӗтӗм ырри анчах. Уяв ячӗпе, тӑванӑмӑрсем! Уяв ячӗпе, тӑванӑмӑрсем! Саламлатпӑр! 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 Маттур Тимӗрҫкассисем! Чи йышлисем, чи хитрисем, чи сасӑллисем! Тимӗрҫи мӗне тӑрать? Ну, Николай, Николай, санӑн заказсем халь нумайлансах пырӗҫ ӗнтӗ. Чаплӑ, чӑнах та питӗ чаплӑ, саламлатпӑр, юрататпӑр! Первый шласи, лаши, что первый хуҫи? Асӑнмалӑх, савӑнмалӑх, фото ҫавӑнатпӑр. Кӑшмаллара хиртер, фото ҫавӑнмашкӑн. Матӑрсем, телейлӗ юрату пурте лайӑх пултӑр сирӗн.